Bukuy do suyudak mita quri saw alang Siraya hini sayang kiya o, ni yasa huya ta ksun, ari shngiyun, ni huya ta ksun do mamu kana ka quri knkla kdsan qita Siraya hini sayang ksun o. Ni kklawa seejiq tnpusu Klwaan Taynan, ni gisu msupu quri alang 投射 hini sayang. Ni gisu smalu kingal uyas. Ni uyas nii o lala balay ka gisu pcisa saw knkla kdsan Siraya o. Ni kana uyas hini sayang o, ni te saw hbaraw balay mdhuq muyas nii, ni hbaraw balay paah kcka sayang o, knkla kana saw knkla kdsan Siraya suxan. Qtay ta ka brah sapah hini sayang wah, ni ini ka paru bi ka babuy gisu spuan hini o, nii o gisu puna saw ni keeman knkla kdsan quri smiyan Siraya hini sayang kiya ha. Tkska hini sayang o, niqan ka suyang bi uyas hini sayang uri, kika pusu balay qita gisu daan psapuh saw knkla kdsan ta kiya. Gisu rmngaw ka kklawa seejiq tnpusu Taynan hini sayang kiya Klwaan ga, puna saw ni tqpaw ptasan alang hini sayang da nii, niqan ka uda dha gisu msupu saw ni 投射 qita alang hini sayang kiya. Gisu smalu saw ni uyas saw Siraya hini sayang, nii o kika uyas dha saw qita psruwayan qita Siraya. 今仔日做這個專輯起來，阮的35歲啊吼，因為阮欲做這個專輯起來，彼個一定有共先請示阮老君，伊有答應，阮正有來做。啊，做起來了後，以後世世代代傳承哦，應該是益處很大。 Psruwayan quri saw Siraya hini sayang uri o, paah kingal kbkuy 5 hngkawas siida do, prajing puda ka qita tdgsa ha 林清才, hiya ka mniq tqpaw ptasan 臺東, ni daan na mamu kana ka saw ni uyas hnici drudan suxan, ni gisu na slun saw ni psruwayan hini sayang da ha, ni quri saw ptasan, ni ga huya sa ka uyas, pusu balay saw ni huya sa ka pkla knkla kdsan dha suxan Siraya uri o, ni lala balay ka gisu ptasan kska hini sayang uri. 想要把它理解跟所有其他的部落同樣傳唱的有什麼問題，所以我傳唱的過程，我就希望把它對照出來。用像大神啊，不那不，那是指我要請祖靈來，所以等於他一開場就是請祖靈下來啊。所以為什麼要彈？假如我們不懂歌詞，你隨便放會出問題。 Huya ta ksun wada shngiyun shngiyun kana ka knkla kdsan sayang uri da haw, asi bi ungat kana ka drudan. Quri 投射 Siraya hini sayang uri do, puda saw ni snalu dha psruwayan qita saw uyas Siraya hini sayang da nii, dha shngiyun ka huya sa ka muda psapuh saw ni keeman siida ka knkla kdsan dha, ni quri saw uyas hini sayang uri o, dha saw mdhuq balay plutut kana dlaqi hici. Hmjil kari, Miming Karaw.